Pamiarsa, ring sajeroning nambakin piambeng ritatkala pangrauh Rahina Suci Nyepi miwah Sasih Kaon, Perumda Tirta Amerta Buana utawi TAB Tabanan pacang ngamargiang petugas kantos 20 diri. Petugas inucap sayaga ring soang-soang surveyor ngantos layan operator. Kasubag Humas Perumda TAB Tabanan Wayan Agus Swanjaya maosang, petugas sane kasiagayang inucap sampun sayaga daweg rahina pangrupukan kantos ngembak geni. Tetujonnyane antuk mastikayang ayahan distribusi toya bersih ka pelanggan mamargi antar. Nanging indik mecikang piranti sane rusak, sakadi kebocoran ritatkala Nyepi, selanturnyane pacang katampenin ring rahina ngembak geni. Terkait dengan Hari Raya Nyepi, kami, tim teknis kami selalu mengecek kesiapan kami, terutama di sumber-sumber, pertama itu dicek pipa transmisi, pipa distribusi, maupun itu di pompa-pompa. Kami selalu cek supaya nantinya di Hari Raya Nyepi tidak terjadi gangguan yang signifikan dan kita bisa antisipasi lebih awal. Ada penempatan personil, Pak, untuk Nyepi? Ada, Pak. Di setiap sumber-sumber kami, itu ada operator kami di reservoir-reservoir itu minimal dua orang, Pak, yang bertugas di Hari Raya Nyepi sampai dengan Manis Nyepi. Saat ini untuk pencapaian sambungan baru dan seperti apa, Pak? Antusias dari pencapaian sambungan baru ini sangat luar biasa, Pak, ya, terutama developer-developer. Kami juga melakukan pendekatan-pendekatan dengan developer terkait dengan penggunaan sambungan rumah kami, itu PDAM, supaya semua developer itu menggunakan PDAM itu. Dan pencapaiannya sudah signifikan sekali, untuk bulan Februari lebih dari 100 sambungan baru yang kita sudah terima, Bapak, dari developer-developer. Untuk mengantisipasi tunggakan yang ada di pelanggan, kami mempunyai aplikasi baru, yaitu WA Blast. Nah, di WA Blast itu kami informasikan kepada pelanggan-pelanggan untuk melakukan pembayaran air dari tanggal 1 sampai tanggal 20 setiap bulannya untuk menghindari terjadinya sanksi dan denda, gitu, Pak. Tios nyiagayang petugas, paiketan dane nglintangin tim teknis sampun nincapang panureksan ring sumber-sumber inggian pipa transmisi wiadin distribusi saha pompa. Rumasuk ngentosin panel-panel listrik sane madue risiko sida usak. Yadiastun sampun kadabdabin becik, pelanggan kaaptiang sida mataki-taki, silih tunggilnyane antuk nyiagayang penampungan toya bersih. Asapunika taler warsane mangkin anceng sambungan baru pelanggan katetapang 1.925 sambungan rumah, SR, kantos Februari sane lintang kawentenan pelanggan aktif sampun langkungan 60.000-an SR. Kahanan inucap akeh rauh saking sektor properti sane sayan nglimbak, pamekasnyane sane wenten ring Kecamatan Kerambitan. Manik Bisnis Bali nguningayang.